Ɔnyɔnyɔ. Ok. Asike, ay masi esiko Brech Baoulé le 26 Abidjan. Dija mra il fait très organisé les koko di bonhomme. Asike karaté kusuma. Kembe ni ani ni afanga ifaile am façon faile ke. Voilà, soit bon am soit bon re. Na ke une mvanya bono karaté am bon soit ne. Afi karaté sibi. Voilà. Donc ma cloque ko na voilà like. Va. Va, va, ay bon le nous hein. Non. Mon plaît. En fait, karaté zara nkeli lo. Ngam ngam place ça ngam nkpani. Ele ka okaou. Okaou. Encore bien, encore bien, en encore bonhomme lo bien. Okaou, encore bien. Voilà karaté non. Donc ma kakro que collègue ne deux ou. Ça ngam bien mo ko mo yo ba pe atike. Ngam ko kuna le plan plan samedi, be tiens so karaté nye. Ne deux we masra. Ne deux we masra. Ok. Dika man man klo. Il vient bloquer mam. Nyoka. Oui. Ne.